Iya, jadi sarapan nami, dohot tulang nami sahali do, tulang ni ate. Jadi masak, alai na saudara mau masih ada di sini apa? Songon on na tulang, langkat si roham, ingkon adong do mewakili jolo. Alana hami laho mangalo-alo lewat desa pangalo. Baru hula-hula nami Ambarita, Ambarita. Iya, baik. Jadi Ambarita nunga dison, Naibaho nunga dison, na marsanina Sinaga do ma ijon, Tondong Bona Sinaga ma ijon, tulang nami Pangupus Damanik do ma ijon, hula-hula nami Pardede do ma ijon, tulang nami Siahaan do ma ijon. Sah, ase huteken. Sah, sah. Baik. Atap na songon i pe pardalanta, alani memang 2 ari on, tontu samplonon. Mungkin ada na uang lebih cepat dan tepat. Oke, pangguan ni. Sihol na ialo-alo hanami haganupan ibaen tondong nami, na dob ibaen Tuhan parlobei jadi tondong nami. Alani ai baen nasiam ma sintangan.